kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padgan mi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Umaya man, mariid na. Sumrag ka Mare Wilma. Nang yugak iti tinula, maray. Sobra gayam ti inlutok asi dami. Di mi ngarod maibos kininanang, tadudwa kami laang matiji balay. Ay nawaw, agyaman naklaunay amare. Oray sa anak kon nga agluto iti pangrabyan mi kinilakay ko. Taadamot tan ti tinola nga inted mo. Isulaang ti sidaon mi. Awan anyaman na, mare. Aywan gayam, matuloy ka di ti plano tang agpalingki inton bigat, mare. Amare, masapol nga agpalingki ta inton bigat. Tanaibusan ti abastume. Sige, mare. Anya nga oras nga eh. Alas 7, Mare. Masapa ta, tapno makaawid ta matladagos. Sabali ti tiyempo ita, Mare. Kanayon ang masapa ti tudo na. Makitsandaak ita, Roger Lakay. Adda ka di pagatang mo. Sino ti kadwa mamakitsenda? Ni Mare Wilma. Ije-tsendaan lang ka di ti papananyaw? Depende no adda ipagatang mo, Lakay. No, dapay oras mau, igatangan nakman iti abono. Abono lang? Wen, tay sigo dagat gatangag. Amumot siguro da jay. Wen, ipakumboy kuntulaangan, ta itulod da ijay paradaan. At iti gatang mo, i-text nak to, na damagatang mo, tapno amok mo. Nakapagpalengke ka ka de, Mare? Ay, nalpasan mare, itay pay. Pasensya kan no nabayaganak, Mare. Ay nawaw, okay lang, mare. Si kakit dimot, maawatan magkide. Si kangay, nakagatang kakadi iti abunaw. Nalpasan, Mare. Impakumboy kumatlaangan. Agawit ta nga rudon, mare. Di ka mabisin, Mare? Agmerienda ta pa'y Mga anak tulad ta ije balay, mare. Sa anak pa'y anabisin. Aglugan ta nga rodan, Mare. Mutoy ta may nga ikubag. Tapno saan ka amarigatan, mare na. Aduunay matiginatang mo. Ayun man, Mare. Agyaman naklaunay. Ay nawaw, anyatar aramidam si kaed na. Unay kamutan, Roger. Kas makita mo't. Madama apopo urak ti basura tayong. Ay sus, di mo ayam makita, akalablabalaang ni kumarem, bakit? Medyo adayo mo't. Un ang mayangin ti asok. Naawan ti planom at tumulong. Aguli makalangan dita. Nagado nga ibagbagam. Sus, no si ka nga tamot ti aglaba, kat kasta ti aramidan da. Anya nga tamot ti mariknam. Italaang nga rod anawayaak. Italaang ti wayak nga agpuor iti basura. Amumot nga ado ti pakakumikumak. Un ngam itiming mo kumamot Saan akasta makitkitam tinaisalapay abado ti kumarem, ngam ipilit mo pay laang mat-apooran ti basura. Pangaasiman, Roger, no awan ti maitulong mo. Aguli makalangan. Na- Di nakrang-rangan akas na. Ay nawaw, anya di maang angot ko, nanang. Ada nagpuor iti basura da. Asino matinagpuor iti basura, nanang? Kita ano sa dino ti paggap-gapuan ti asaw kanakaw. Ay nawaw, iti paraangan damari idnamot, nanang. Kasano nga rod day ta anakaw, isirek ta ti linabaam. Pasaritak pa iti kumarik, nanang. Anya lakit dimot day ta amari idna. Imposible mo't no di na nakita ang naglabaak. Day ta nga rod anakaw. Sapay imbati na latta nakasta ti basura da. Mabiit lang man, takasaritak day ta a babae. Di mo't makarik na. Mare! Mare! Ay nawaw, si kamot gayang Mare Wilma. Anya
Anyat masapol mo? Apay mo't akasta, Mare. Di mo ka di makita, akalablabak laang. Na, anya ti isyom aya. Maasukan dagiti linabaak, no kasta nga iranam ti agpuor iti basura, Mare. No kaano ang naglabaak, saka mo't agpuor iti basura. Anya nga rod ti maaramida, kat italaang mat anawaya Ay nawaw, saan ang mabalin ti kasta, Mare? Na, saan mat amabalin asikat ti agdesisyon, no kaano apuurak dagiti basura mi, mare. Ti kayat ko asawan, di mo kumamot irana no kasta ang naglabaak, Mare. Kas na kunak itayon, maasukan mo't dagiti badumay. Mamindwala ang mat iti makalawas no aglabaak, Mare. Ay, saan ko naparikot dayta, Mare Wilma? No di mo kayat amaasukan ti bado yung, iti malikudan ti balay ti pangisalapayam. Managing bubukod kalaunay mo't, ay nawaw ti ugali akasta. Tulungan nakman amang isarak kadagiti barutan, nana. Anya timbaga ti kumarim, aya. Narigat mo't garot akasarsarita. Ay, nawaw. Isupay kid di ti makaungot. Isirak tayo pa'y nga umuna. Irwar tumanan numalpas ti puurda. Ay, una yun dayta ako marim. Ay, maruruda nga rod nanang. Tilaang mo't pagsayaatan na ti pampanunutan na. Anya nga, ay dinagapa kayaw. Ay, wun Jack pimanan na tapalan tingiwat ko itay. Ay, naapo imbes nga aginanada tao. Anusan tayon ananang, anyangay nga rod, katkastamat ti ugali ti kaaruba. Talaga nga ada ti tangtangsit na dayta nga idna. Makauma mat ndaduma. Anya dyan ang nagkawanagapa kayo kano iti kumarim. Edna bakit? Kasano, nagado a reklamo na? Apay ka no? Agraman asok ti basura ang mapupuuran, pagparikutan na. Ay nawaw. Sakbaya pimanawak, binagaan ka, ano mabalin? Ket di mo kumapay matpuuran ti basura. Ayam natangkan ngamin ti ulom. Una, tay sula ang ngarod mo't ti wayak. Ay na, nukas talaang ti ugalim. Awan ang mga nuliklikan na kamanan ti kumarim. Uray pay, anya kumaita. Sa anak mo't nga agsakit na awan kumarit. Sos, una yung ti kasta ka panunutan pa kay. Putno mo't, saan ko nga ipatay daytaan niya? Agbiagak latamat nga uray awan ti kumare. Nangikarga am iti bunang, nanang. Day, anwam ti bunang Wilma anak kaw. Ikatak dagiti mulan ni idna ang nag-over the barcode. Ay nawaw, ang mga no agunget. Agungot, ano agungot? Anya kumaita? Guraan na kanto na anak ko. Iti anya kumaaga po nga itrato tayo iti nasaya at ti kasta a klase ti kaaruba, nanang. Oray saan anasaya at titrato daken ka. May mayat lata no agbalin ka anasaya at kadakwada anak ko. Ay nawaw, saan ang mabalin ti kasta kanyak, nanang? Numaminsan, masapul a bumalas tayo, tapno makarik na damot. Narigat ti agul ulimak, nanang. Ti adda iti panunot da kat okilaang ti aramiden da. Ha? No natangsit day ta amarid na, natangsitak mo't, nanang. Anya nga rod ti kayat da? Da tayo ti ag-adjust para kan kwa na? Give and take kumamot Ne. Anya der aramidam si ka Wilma. Ay nawaw, agsaludsud ka pay laang. Kat makitkita mo't nga agdaldalusak, maray. Apay nga rod akas ta. Apay atagbatang mo't timulak anatang. Kas makita mo't, maray, over the barcode. Kasano numatay dagita? Nung madanagan ka, umay ka ta si katimangikat, maray. Dalusam, amangan kit dino pagbalayan pay daytay ti ulag. Tangsit ka. No tangsit ka, at damat ti tangsit ko si kalaang aya. Ha? Kayat mo ti maipabarangay Agpabarangay ka ano kayat mo? Awan ti kabuteng ko, taam mo, ahusto ti ilablaban ko. Sabakan kamute para kada kayo, tatais ko. Ay nawaw, ay nagadon Wilma. Para kumakadaid na ti daduma, ngamda kayo laangan ti pangitidak tata. Nay, kano adamot ni Edna iti balay da balasang ka. Adda ngam na dismayak iti ugalyen na tata. Apay, adda ka diti diyo na kinaawatan.
Ti kayat na nga men, katda kami laang ti ag-adjust para kinkwa na, tata. Kas kumay di na palabas alawas. Pinuuran na ti basura da, kat nakita na mat anag labaak. Idi inikat kumat ti mula na anag over da bakod iti paraangan me, nasakit tinakom na. Simple lang matgayam ti di yung nagkindaawatan. Simple laang, tata. Nga makaumam ngamin ti agbalin anasaya at kadagiti tattaong awan nunot na. Ay, sa bagay, at dapon tumiti day tabalasan ka. Isu akas jay mati naramid ko, tapno marik na namat atata. Narigat ti agul uli maklaang. Numaminsan, masapul a bumalas tayo mat. Nakitak anagga po ni Wilma dito ayan nyo, tata isko. Anya ti imay na imbaga kada kayo. Ay, imay nang yag iti kamote ken sa ba. Para kumakan ka ti daduma, ay nadismaya ka no. Iso ay saklaangan at inangtadan na. Una, tadakas day tatao. Managpamarang anasingput, uray saan mo't gayam. Amuyo ka di tata, tinagbat na ti daduma amulak. Wen ata nag-over the bakod kanumat gabain. Iti tono ti boses na itay, kat madlaw ko, akayat na laeng ti bumalas ken ka. Pinuuram ka nung amin ti basura yaw, uray amom akalablaban na laeng. Ay nawaw, saan pa'y laang anak ka move on, day di a babae? Nagistorya pa'y laang kada kayo? Madamot lang amin ti basol mo, Edna. No kayat mo anasaya at titrato ti pada matao ken ka. Itrato mo't ida anasaya at kasta ti kasayaatan nga aramidaw. Anya jem baga ni tata isko kanya? Analastog ka kanong agsasao? Gaputa init kan day di awil maiti sabaken kamote, siya kon tinalastog. Amukan bakit? Amok ti ugalim. Amumlaang ah. Makitam day ta. Sa bali at tao ti mangbagbagakan ka. Ngam kaslawa ipik mo. Sus, di ka di mabain. Anya kumahay ti pagbainak. No ti adda iti panunot da, ket nalastog wenno natang sita. Saan kun aparikot dayta? Na, Saan laang mat asyak ti dakis ti ugali na? Agpapada tayo nga adda ilimlimang na akinadakas. Kas kumakin ni Wilma. Rimwar ti pudno nga ugali na. sus apo aya. Kasano ko mga itrato da ka tinasaya at ti pada matao. Kat kastama ti ugalim. No awan tinasaya at nga ibagam, aguli mo kasi ka, Roger. Di mo manin pagbasuraan tilapayag ko. Ay, nawaw. Ayan ti pares ti chinilas ko, nanang. Ada iti sirok ti tugaw. Sa dino ay ati papa naman akaw. Kasaritak itinalapat day tanga idna, nanang. Mabusurak launa yun kinkwana. Saan mo ta namalmalpas day tanga isyu yaw? Talaga asaan amalpas, tadi namot matagpalan tingiwat na. Sige lat tamot nga gistorya kadagiti kalugaran tayo. Bay amlat tanan akaw. Ay saan, nanang? Saan ang mabaling? Is-istoryaan nan tupay ama dititratok kinkwana, nanang. Kasano kung mga itratok itinasayaat, kat isuntupay, may samot anatangsit. Naimbag kumano pudnot is-istoryaan na. Saan mo tada tinayon na, kan kurang iti-istorya na, nanang. May kakadimanan tapno makiapa kanyak, sika, Wilma. Mabalin ka day, nga isardeng mo ti ka-iistoryam kanyak. Apay, mabuteng ka iti ibaga ti sabali at tao kan ka? Ay nawaw, talaga ama diti ugali ma. Oh, kat, anya ko maita? Sika lang arudan tinangirugi iti apata, sika pay laang tinangato ti pride na. Apay akas namat ti bagbagam kanyak. Kat oray si kamot, madimo lang ti tratong kanyak. Kasano ko mga itrato ka anasayaat no kasta ti ugalyam. Umuna iti amin, sikat mo na anang ipakita iti dakos kanyak. Idibi malusak, nasakit matan tinakam mo. Is-istoryaan nakpayon kadagiti kalugaran tayo, ay nawaw ka. Day talang, ti umay mo ibaga. Manipod ita, friendship over tan. Di mo namnamaan ang makigayo makpaikin ka. Saanan na pulaws, jak kayat ti kasta nga ugalim.
Lagpig sa launay ti sa uyo iti kumare, Wilma anak ko. Mangeg dito'y balay. Ay, kasta talaga, nanang. Makabulan day ta aparikot jaw. Awan met ngamin ti agpakumbaba. Alangan mo't asyak man ti agpakumbaba. Kat iso lang arudin ti nakabasol, nanang. Ay, nanang, day tatijak ipalubos ang mapasamak. Nasaya atak iti tao ang nasaya at matkanyak. Agpakumbabaak no amok abasol ko, nanang. Ay, Di kay madanagan, nanang. Friendship over kami iti day a babae. Lintik ang walang ganti ako nada, nanang. Manipod ita, agulima kakon. Awanan ti bibiyang ko kinkwana. Awanan ti kumarem. Awanan ti kaduam no kastangad da papanam, bakit? okay lang ang lakay. Oray awan ti kumarek, nukas kin ni Wilman tumula ang addakas ti trato na kanya. Awan ti nasakit abakrang ko lakay. Kanayon mo nga ibaga ama di ti trato ti gayem mo ken ka. Kat uray mo't si kami. Dakas ti tratom ken kwa na. Itata inaramid na ti kas iti inaramid mo ken kwa na. Kasta ti bagam. Bimalis laang mo't kumarim ken kaid na. Ay nawaw, makauma ka mat si ka Roger. Asino ayat ti asawam? Siya, wano day di Wilma. Kanayon lakit din nakasta. Kas lamas isakit mo pa'y day di babae, ngam iti siyak ng asawam. Ha? Makapasurun ka mat, Roger? Bakit? Di mo kumamit tagidaksen ti bagbaga. Ay, Uston! Na, Jakon kaya't adenggan ti bagam. ay na, awan mo Edna. May salaang ti may bagakan ka. No dakas ti ugalim, di mo namnamaan anasaya at ti trato ti padam atao ken ka. Uray kasano ti kinaanos ti may sa atao, dumteng tulat ta ti aldaw ama punwanda. Iso ano kayat mo nga itrato da ka nasayaat, itrato mo't ida iti nasayaat. Naawatam, Edna, ha? Ay, nawaw! No kayat mo nga itrato da ka anasaya at tipadam a tao, itrato mat ida anasayaat. Di ka agaramid iti banag apakasaktanda, iti kasta agtalinaet tinasayaat alinangan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.